Sering ureuëng teumanyong, pakon ilée bala hana habéh-habéh? Jawaban yang sebenarnya, karena pertama kehendak Allah, Allah Taala telah menjanjikan demikian, tapi sebab jih Allah Taala juga yang nampakkan bagi tanyoe. Karena kesalahan. Ureuëng jak u laôt uroe nyoe salah buet. Peue teuma salah buet ureuëng jak u laôt, geudrop eungkot membabi buta. Ureuëng memaksakan diri untuk mendapati harta, menghalalkan segala cara, hana pike keu seungsara gob. Nabi juga ka lheueh neupeugah, keubiet-keubiet teujadi di ateueh umat lôn singoh. Bak akhé donya, mereka la yubala bainal halal wal haram. Mereka tidak peduli lagi, yang penting mereka mesti kaya. Mereka tidak peduli antara halal dan haram. Yang penting harta beuna, masalah haleue ngon hareuem nyan urusan likot. Ureuëng jak u laôt teungku kadang-kadang, ha? Nyan ureuëng nyang na buet raya-raya, watée geutiek pukat hana rôh eungkot, na nyang geubom. Ibom lam laôt. Timu eungkot ikot. Nyoe geukheun zalem. Meunyoe ureuëng ka geumita harta deungon lagée nyoe seurakah, nyan keusalahan, zalem. Akhirnya, nyang geukheun deungon zaharal fasadu fil barri wal bahri, memang ka jiék ié laôt sabe-sabe, kon tsunami sabe-sabe. Nyang geukheun deungon zaharal fasadu fil barri wal bahri, kita masih diberikan harta, tapi keberkahan itu sudah tidak ada. Di darat pih lagée nyan, ureuëng ék u glé. Geubeudôh syedara-syedara tanyoe deungon alasan geujak mita kayée u glé. Peudeb senso koh kayée. Peureulée kayée 3 ton. Geupeurubah bak kayée 7 ton. 3 ton lagée geuplah. Nyang leubeh bak nyan geutiek aju inan. Ureuëng laén han jeuet icok, gobnyan hana geucok lé. Nyoe teungku brok akai. Ureuëng kaya geumeukat, geupeugah bak ureuëng keureuja, "Nyoe lôn barang nyoe kubloe Medan, yum jih lagée nyoe, lôn kumeukat peureulée laba, nyang bék kapeugah bak lôn óh watée akhé thon rugoe. Nyang peunteng beuna laba, cara na bak kah. Meunyoe teukeudi hana kateungoh keureuja kah, hana masalah, piôh kah ngat kumita ureuëng laén." Teuancam lé ureuëng nyang na harta, lé ureuëng nyang na keukayaan, lé ureuëng nyang na keukuasaan, menghalalkan segala cara untuk mendapatkan kekuasaan. Kadang-kadang dengan membeli, sogok, dan lain sebagainya. Nyoe teungku ata kali nyoe ka lheueh geupeugah lam Quran. Kenapa uroe nyoe hana lé berlaku? Karena kita sudah tidak mau tahu lagi dengan urusan agama. Oh, tapeugah tanyoe ka meunan. Ka meunan biai kamoe mantong sayang keu agama. Meunyoe sayang keu agama lam siuroe nyang 3 minggu ataupun lam siuroe simalam, padum jeuem geutanyoe na tajak mita ileumé agama. Pembuktian cinta seseorang kepada agama tergantung kesungguhannya mencari ilmu agama. Na ureuëng geupeugah sayang keu agama, aneuëk geuh meusidroe hana geujak jok bak ileumé agama. Nyoe teungku dipertanyakan. Kiban lé sayang droeneuh? Kiban cara droeneuh peugah sayang? Meunyoe neupeugah sayang, pakon hana neusayang lam geusayang lé Nabi? Nyang keujeuet bak peugah droe jeuet keu umat Nabi Muhammad mangat. Membuktikan kita umat Nabi Muhammad ini yang susah. Bukan kita yang berbicara, tapi Allah telah memberi kejelasan dalam Al-Quran. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Teladan kehidupan yang baik adalah na bak Rasulullah. Muhammad itu utusanku, Muhammad itu adalah nabiku. Aku berikan kepadamu, wahai manusia. Ikutilah jejak langkahnya, karena di situlah lambang kebahagiaan, di situlah lambang kesenangan, di situlah lambang keselamatan fid dunia wal akhirah. Tabeudôh geutanyoe malam nyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Soe droeneuh umat Nabi Muhammad? Teubukti, hai kamoe peugah mulut? Ka beureh. Ka tapeugah mulut. Ha, ka tapeugah ju. Tapi Allah Taala na jadeh geutueng tanyoe, nyoe bèk tanyoe. Nabi Muhammad nyan kon nabi tanyoe, kon tanyoe peugah geuh. Nabi Muhammad nyan utusan Allah. Allah yang mengangkat beliau menjadi rasul. Allah na peugah, gata tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Sabe keudroe-droe silahkan peugah. Tapi yang percaya kalian itu benar umat daripada Nabi Muhammad, lôn geupeugah lé Allah. Untuk menjadikan diri kita sebagai umat Nabi Muhammad ada syarat. Ada syarat inti. Allah Taala yang peugah syarat. Pakon neupeugah syarat lé Allah? Tidak semudahnya untuk menjadi umat Nabi Muhammad. Karena Allah telah mengharamkan neraka untuk Nabi Muhammad. Allah juga mengharamkan itu neraka kepada umat Nabi Muhammad. Berarti meunyoe ka geuakui lé Allah Taala umat Nabi Muhammad, hana pajoh lé apui nuraka singoh. Nyan ka jeuet nèk geutanyoe jameun kan, bak geupuroh droe, bak geupaksa droe beujeuet keu umat Nabi Muhammad, trok bak tingkat geureumpok baca seulaweuet khusus nèk tanyoe jameun. Maghrib biasa tadeungoe seulaweuet nyan. Manyak-manyak lom, na teungku mantong seulaweuet nyan. Tapi lagée nyoe hana lé ureuëng kheun-kheun. Karena ka ramé awak peugah bid'ah. Mungkin. Karena seulaweuet, seulaweuet mandum na, tapi gohlom na son-son nyoe. Mantong ampli jameun, ampli nyang hu lampu ijo dua boh na. Ha, dudoe ampli nyan icok lé awam ka ubat. Ha, nyan ka ampli nyan nyang na. Seulaweuet nyan. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Habibi, ya Muhammad, neupreh umat bak ulée titi, disinan neupreh, wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi, disinan neupreh, wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi. Ya Habibi, ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi, disinan neupreh, wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi, keu kamoe umat syafaat Nabi. Nyan seupotong. Mantong panyang seulaweuet nyan ukeue nyan. Nyang taneuk tanyong, nyan seulaweuet nyan lam kitab teuh meutuléh? Hana. Tajak ngieng lam kitab Dalail Khairat, hana. Takalon dalam kitab Jumlatus Salawat ala Nabi Muhammad Sayyidil Anam juga hana. Man pane seulaweuet nyan? Seulaweuet nyan iteubiet dari nek geutanyoe jameun. Lheueh neubaca kitab Daqaiqul Akhbar lé gurée watée beuet teuntang masalah akhir daripada perjalanan dunia sampai pada hari akhirat, setelah terjadi hisab, Allah Ta'ala ka neubri arahan, "Silahkan kalian, wahai manusia, berjalan di atas titian Siratal Mustaqim. Siapa yang selamat, sampailah dikau ke syurga. Siapa yang celaka, maka masuklah engkau dalam neraka." Nyan ata nyan ka lheueh na juga lam Quran, "Kullu nafsin zaikatul maut." Allah tak menjanjikan kita hidup pada besok pagi. Kita datang ke dunia hanya menunggu kapan kita mati. "Kullu nafsin zaikatul maut." Allah tidak menjanjikan kamu masih hidup pada besok pagi. Tapi Allah telah mengkabarkan di depanmu akan ada kematian. Syarat maté, udeb. Kon sakét. Syarat maté, udeb. Meunyoe ka udeb, ikeue tanyoe cuman maté. Kon jak preh udeb lom. Dum ureuëng geupreh-preh udeb maté keudeh. Itanyoe teungoh tapreh pajan watée. "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Dalam masa geutanyoe taudeb dalam dunia, antara udeb dengan maté, Allah Ta'ala beri kesempatan siat. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala neupeugah, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Jangan pernah bermimpi bisa lari daripada kematian. Sesungguhnya kematian itu sedang mencari dirimu. Tanyoe taseutôt harta, tanyoe taseutôt raseuki, maté seutôt geutanyoe. Han ireumpok lé maté, ireumpok lé raseuki. Ireumpok lé raseuki, kadang meusigoe ngon ireumpok lé maté. Abéh raseuki bak mita raseuki, kôb jai ureuëng na. Kôb jai ureuëng abéh raseuki bak mita raseuki.